Maniitsup illoqarfiata iluani inuussutissarsiornermi Royal Greenlandip paalisakkerivia uummatigineqartutut oqaatigineqarsinnaalluarpoq. Taannali ingerlalluassappat saarulleqarluarnissaa pisariaqarpoq. Siornalu Maniitsup eqqaani saarullit mikillutillu amerlavallaarsimanngillat. Tassa 2019 eqqarsaatigissagaanni eqqaamassagunarsuarput 2019 aallartikkami isseqarpiarani. Taavalu imarissorujussuulluni nalunngilara 2019-imi februar marsikkunni aamma bundgarnilertoqaraluartoq ilimagalugu saarulliit takkutsiaassasut. Kisianni kingusinnakkut aamma pujoqqortilaarnerata kingunerisaani saarulliit takkunniarnerat ilimagisamik amerlanerussangatinneqaraluarlutik taamaassimanngilaq. Saarulleqaraluarluni mikivallaat amerlasimasut aalisartuninngaanniit ilaatigut oqaatigineqarpoq. Ukiup siuliani naleqqiullugu ajorseriarpoq. Matu paasillugu siuliani pisagut affaaluunniit angunngilagut taavalu saarulliit mikillutik mikisoqarnerulluni. Siornakkunni kisianni sanilliullugu ikileriangaatsiarami mikisoqarnermik aammalu nalunngilatsitut aasaq kiannermik immaqa aava sarfartoorujussuugami. Piniutitsinnut ajutooqattaarnarnermik taavalu ilaanni pisareerikkagut annaasarlugit uummatitsinniittut. Immaqa aavata sarfarnera pissutaalluni. Silaannaap immallu kissatsikkiartornera ilutigalugu bundgarnersornerup sivitsoriartornera oqaatigineqarpoq. Ukiualuit matuma siornatigut bundgarnersorneq maajimiit juuli ilanngullugu ingerlasarsimasoq maanna ukiarluarnera ilanngullugu ingerlasalerpoq. Aalisartut bundgarnilerluarput aprilip qaammataa taavalu takusinnaavara maajip aappaani nutaaq tunisassaaralugu aallartissimavarput. Tassa bundgarnineersimassapput ullut sivikinnerpaamik qulimissaanni saarulliit. Taavalu maajip aappaanni aallartippugut nutaaq tunisassaaralugu. Tassa uumasut aariarlugit fabrikkimi toqorarlugit, erlaviiarlugit, tunisassaarlugit. Maniitsumi Royal Greenlandip sineriammiit bundgarnersortunik tunitsivigineqartarnera annertusarneqaraluartoq siorna tunisat ukiut siuliinut sanilliukkuminaassimapput. Annertussutitigut taakku tonsitigut takoqqissaanngilakka kisianni 2018-imut naatsorsuutissagatsigu 19-i tassa affaaluunniit inorpaat pisagut. Tassa imaappoq kinguaariangaatsiarujussuarneqarpoq 2019-imi. Naak Qeqertarsuatsiaat ilanngukkaluarpugut aamma aasaanerani. Tassa aatsaat taama annertutigisumik sineriak nutaaq eqqarsaatigalugu aalisarfigineqaraluarpoq kisianni kinguariarfiungaatsiarpoq. Saarulliit aalisartut. Tassa aalisartut ataatsimeeqatigiillattaaginnartaratsigit piniffiata nalaani ilaanni sapaatip akunnikkaartumik. Taavalu aalisartut nalunaarutigisaa malillugit tassa saarulleqaraluarpoq kisianni atsiinnaallutik bundgarninut takkuppiassanatik ilaatigut. Aammalu 2019 mikisorpassuaqarnera malunnarpoq. Malunnartorujussuuvoq taanna saarulliit mikisorpassuaqarnera. Siorna saarulliisannerata aalisakkerivimmi sulisoqarneq aamma sunnerpaa. Aap, tassa soorlu 2017, 16, 17, 18-ikkut eqqarsaatigissagaanni nutaaq eqqarsaatigalugu ingerlanerani holdit marlukkaaginnaavinnikuuagut taamanikkut. Aalisakkat uninnissaata tungaanut bundgarnersornerup tassa novembarip tungaanut. Kisianni 19 eqqarsaatigalugu ataasiinnaavik holdit atorparput ajoraluartumik. Holdit marlunngortinngitsoorpagut. 2019-imi bundgarnersorluni saarullinniarneq Maniitsup eqqaani pigisassiorfiugaluartoq ukioq mannamut neriuuteqarluartoqarpoq. Tassa isumalluaraluarpugut ima aasaq kingulleq aatsaat taama ammassaqartigigamik kingumut. Taakku eqqarsaatigalugit tassa neriulluaraluarpugut aasamut saarulleqarluarnissaa taavalu anginerusunik. Pisaqalaartarnissarput neriunaraluarpoq massakkumut takulartakka malillugu. Piareersimaqqissaarpugut aprilimiluunniit aallartissagaluarpat uumasunik aallartartuuserput, Norgemiittaraluarami, Savalimmiuniittaraluarami, massakkut Nuummiippoq, tassa imaappoq piareersimasorujussuuvugut saarulliit takkunniariarpat nutaaq aallartissallugu. Inuusuttut ilaatigullu inersimasortaqartut 50-it sinneqartut Knud Rasmussenip Højskoliani atualernertik aallarnerlugu imminnut ilisaritipput, qaammatillu tulliuttut sisamat sinnilaarlugit atuaqatigiittussaapput. Pissanganaqaaq iluamik aallartinnissaq højskole. Ingattaqaaq ilisaritinnissaq pissangagilaarpara. Akuliusimalluassagavit? Ja. Kununnga atuaqatissanik. Ja. Fagit arlallit ima samminissaa tassami qilanaarivara nuannerunartippara. Pissanganarpoq. Iluamik suli imaatsinngilaq paasinnginnakkit. Maanngarpunga siunissara pillugu uninngaannarusunnanga ingerlaaqqinnissagama. Qaanaarmiu Daavi ukiut 30 matuma siorna Sisimiuni højskolersimavoq, qaratsamigullu milikartoornikuunini pissutigalugu nalinginnaasumik sulisinnaajunnaarsimalluni. Qaanaami aallalaarama assut eqqarsanngikkaluarama soorlu imannak inuuninnut qiimmassaatitut soorlu qiimmassallugu soorlu taamanna eqqarsaatiginikuunngikkaluarpara assut massakkut qiimmaallaqaanga assorsuaq malugeqaara. Højskolernerup ingerlanerani atuartitsissutigineqartussanut ilaapput oqaluttuarisaaneq, sanalunneq, assassorneq, qilaasiorneq, qilaatersornerlu, erinarsorneq, igaffimmilu suleqataaneq. Pingaarnerusumilli qulequtarineqarput timersorneq inuttullu ineriartorneq. Amerlasuut iluaqutigisaraat takusarparput timersornermik aallussigaangamik inuttut aamma qiimmattarput, inuttut anguniagaqalertarput, aamma massakkut nunatsinni timersoqatigiiffiit kattuffiata soorlu anguniagaa timersornerulernissaq. Aamma tassunga aamma assingunngajassinnaavoq. Kisianni højskolernermi timersorneq ilaajuaannartuuvoq. Uani aamma nutaanik peqalertussagatta inuit pinnguaataat. Mika timersuutinik arlaqartunik misilittagaqarluarpoq pikkoriffigalugillu. Atuaqatissinnut arlaatigut soqutiginarsassavigit? Ilaana. Neriuppunga nuannaarissagaanni. Nuannersorujussuuvoq timeralatillugu. Pikkoriffigaara arsarneq, håndboldi, bordtennis, taakkua. Ilisarisimanngisanik naapitseqqaarnermi tupinnanngitsumik ittoortoqartarpoq, tamarmiunngitsorli. Anguniaannarpara itseerunnaarnissaq taavalu højskole paaserusukkakku. Akulereernikuuvunga. Naqqiillattaallunga. Naqqii sumi? Naqqiillunga soorlu ittoortunut. Itseertarnasi taamaallunga. Daavip højskolernermini qilaatersorneq ilinniartitsissutigisarniarpaa aammalu sanalunneq qalipaanerlu ingerlattaramigit eqqumiitsuliornikkut saqquminerulernissani siunnerfigisimavaa ingammik qalipaanerup tungaatigut. Taamanna sapinngikkaluarlunga taanna tunuarsimagaarutiginnarakku. Taamanna saqqummeriartornissaa siunissaq eqqarsaatigalugu. Inoqatinnut iluamik saqquminerulernissaq taavalu immaqa eqqumiitsuliortutut ingerlaqqeriarnissaq taanna siunnerfigilluarneruara aamma. Maannakkut atuarunnaartoqartannginnissaa suliniutigisaritsik Uularik oqarpoq. Højskolip iluaniinnaanngitsoq misigisassarpassuit aqqusaarneqartarmata. Arctic Circle Race, Arctic Sounds nunatsinnilu pissartanngorniunnerit Sisimiuni silami ingerlanneqassagaangata upernariartornerani højskolertut suleqataaffigilluartagaasa ilagaat. Aamma upernariartornerani uanga isumanni ilinniartut akornanni nuannersiartortarami. Sammisassat amerlanerujussuusarami ukiariartorneranut sanilliullugu ila qaammariartortarpoq sila. Højskole inuusunnermi piumagaanni aqqusaagassat ilagaat atualerlaallu naapitagut aperaakka ilinniagaqarnerup tungaatigut sumut ingerlaqqinniarnersut. Eqqarsarpunga karakterit qaffassariarlugit qaffappat G-orniassallugit. Taava kisianni nalunaarpoq qanoq itorpiaasoq. Qanga silatserama meeqqerisunngorniarneq soqutigivara. Suli aalluppara. Ingerlaqqissaanga. Uninngaannarusunngilanga siunissami. Sumut ilinniagaqarnissamut eqqarsaatersulereerpit? Suli eqqarsaatiginngilara. Kaperlik qaangiuppoq. Seqerngullu Aasiaat ulloq januaarip 13-ianni 2020 kingumut nueqqippaatigut. Aasiannilu atuartut meeqqerivimmiullu ulloq taanna seqineq nuisoq tikilluaqquaat. Seqinertaaq tassa seqernup nueqqinnera. Qangaanerusoq qanoq ullorsiutigineqartarsimanersoq aamma qanoq eqqaamasaqarfigineqarnersoq uani ilanngutassiami paasisaqarfigissavarput. Tassani oqaloqatigaakka utoqqaat illuanni najugallit. Sipora Olsen nunaqarfik Aqisserniami ima eqqaamasaqarpoq. Tassa kaperleraaraangat, qaammarujartuleraangat tassa tassami piniartarput aaffanniarneq imaattornerugamikku. Taava seqineq tassa nuissamaaleraangat eqqartortaleraangamikku. Taava tassa nerisassat soorlu nutaajunerusunik perusullutik appaat tamakku appaliarsissuimmitit. Kangaatsiap kujataatungaani Aqisserniami qaqqartunera peqqutaalluni nunaqarfik januaari naaleraangat aatsaat seqernup nuisarsimavaa. Tassa tassuuna ulloqeqqata qeqqata taajukkatsinni tassuuna aatsaat kiggajaakkut nuisarluni tamarmik junani. Qaqqartugata Aqisserniaq qaqqartorujussuuvoq. Aasiammiu Louise Olsen 89-inik ukiulik qanga Aasianni seqernup nuisarnera pillugu ima eqqaamasalersaarpoq. Uagut seqinniartarpugut tappavunga kussangajaarsuattaaq qulaanut qaqilluta. Akitsinni nuisarpoq seqini nuigaangat erinarsorfigisarparput. Nuanneq. Naamiut ullumikkutut pineqarneq ajorpugut poorlutortitaalluta. Louisellu seqineq kingumut nuigaangat qiimmallaatigisarpaa. Soorunalimi nuannersorujussuuvoq seqinersuaq nuisaleraangat. Maniitsup annaq qaqqaa nueqqaartaramikku. Aappaluttuinnaq ippassaani ilaagarma taamaali nuilaarunarpaa. Suu. Suu. Lucia Sandgrenip Akunnaami seqinertaarsiortarneq ima eqqaamasaqarfigaa. Nuigaangat suaartartarpugut. Seqinersuaq kingulleq meeraagatta nuannaartorujuulluta. Taamaaliortarpugut. Suu, nuannarigatsigu Akunnaamikkaluarpoq. Sipora Olsenip Aqisserniami meeraalluni seqinertaarnerup kingorna pisartut eqqaamasaqarfigai. Ingaartortoq, ingaarlutik. Qaaqqussaqattaartut taavalu tamakku seqinniaqqaartut meeqqat. Tamatta meeqqat pisarpugut taava unnukkut utoqqaat aamma taamanna. Suaasarujuttornaqaaq soorlu loqaalissanat. Siunnagialeritoruusarneq. Suu, nukappialuparujuisaasarami taavikat. Anermakalita. Siunnakkaangat. Nerraruttunermut. Aasalluta pissaagut, hej nuannaartuaannarluta. Aasalluta. Qasigiannguit eqqaaneqaraangamik Kussaamut eqqaaneqalaartuaannartarpoq taanna, nuannertorujussuuvoq sumi arlaanniikkaanni ilisarineqarluniluunniit tassa Kussammik ilisarisimaneqartut taakku Kussammik taaneqalaartuaannartartut maluginiarnikuuakka. Uniorpallaarunanngilarlumi Qasigiannguit eqqaaneqaraangat timersoqatigiiffik Kussak 45 eqqaaneqanngitsoorsinnaagunanngitsoq. Ukioq mannalu tassa Kussak 45 ukiuni 75-inngortorsiorluni nalliuttorsiorpoq. Tassungalu atatillugu Kussak 45 oqaluttuarisaanera piviusulersaarusianngorlugu massakkut suliarineqaleruttortoq uani ilanngutassiami paasisaqarfigissavarput. Uagut sioqqulluta immaqa taalluaannarlugu Ulimaasinnikkut, Rosbachikkormiut, Peter Rosbachikkormiut, Inga Rosbach Titus Thorningikkut allallu meeqqanik inuusuttuaraanngulertunik annertoorujussuarmik aallutaqalersimasut, aallutaqalereersimasut allaat Frankrig angullugu angalatitsillutik siuarsaanissamik siunertaqartik. Isumataarnikuuvunga Kussak oqaluttuarisaanera filmiliorniarlugu. Aallartinnerata missaaninngaanniit oqaluttuarsinnaasoq oqaluttuartinneqassapput. Kussammi arsaattartut oqaluttuartinneqarsinnaasut arlallit oqaluttuartereernikuuakka. Taavalu aamma allat oqaluttuarusuttut oqaluttuartillattaareernikuullugit. Aalaan Jeremiassen maanna 43-nik ukioqartoq nammineerluni meeraallunili Kussammi arsaattartutut nerrivimmilu arsaarartartutut peqataasarnikuuvoq. Ilaatigut Kussaap 1995-imi 2002-milu nunatsinni pissartanngornerani peqataasimalluni. Timersuutillu taakkua marluk aqqutigalugit nunanut allanut unammisartutut aamma peqataasarsimalluni. Suliassanilu qujassutitut Kussaap aprilimi ukiuni 75-inngortorsiornissaanut tunissutissatut suliarerusussimavaa. Uanga Kussak nuannarisorujussuuara, taanna aqqutigalugu periarfissanik assigiinngitsorpassuarnik pissarsiffiginikuuara. Assut tunerusuppara, taavalu immaqa oqarluinnarlugu akissarsissutigisussaanagu suliarivara. Uani eqqarsaatiginisama ilaginikuuara Kussammi akissarsinikuunngilanga, taamaallaalli akissarsiara tassaanikuuvoq Kussammi peqataatitaallunga nuannersorpassuarnik misigisaqaqataanikuunera taanna akissarsissutiginikuuara pingaarnerpaamik. Aalaanillumi pingaartippaa Kussaap oqaluttuarisaanera ilisimaneqarnerulissasoq. Neriuutigisorujussuuara ullumikkornit annertunerusumik Kussak ilisarisimaneqarnerulernissaa oqaluttuarisaaneratigut. Taavalu ukiuni 75-inngortorsiorluni nalliuttorsiornissaanut tulluartissimavara Kussaap taamannak oqaluttuarisaanera ilaminiinnanngualuni saqqummersinneqarsinnaappat assut qujarutissagaluarlugu. Taavalu massakkut teknikkikkut pisinnaasat aallaavigalugit assut soqutigilersimavara oqaluttuartitsinermik taamannak saqqummeerusullunga. Qanoq aamma angusaqartarsimanersoq saqqummikkusunnikuuakka. Sulili Aalaan suliaminut pingaarutilinnik amigaateqarpoq. Amigaateqarpunga 2000 siornani assinik Kussammut attuumassuteqartunik arlalinnik pissarsisinnaaguma taanna assut qujarutissagaluarpara. Kissaatigisorujussuuara assinik ikannerusunik pissarsinissara. Taava neriuutigalugu Kussammik pigisaqartut uani oqaluttuarusussinnaasut saaffiginnissinnaajumaartut. Taamaattumik kaammattorusuppakka takutitserusuttut oqaluttuarusuttullu assut uani saaffiginneqqullugit. Piviusulersaarusiallumi tamanit takuneqarsinnaasunngornissaa siunertaraa. Taanna suliaq YouTube-ikkut saqqummersinneqarnissaa kikkunnut tamanit takuneqarsinnaasunngorlugu siunertarivara. Kussaap ukioq manna ukiuni 75-inngortorsiornera qanormita Aalaannimut isumaqarpa? Tassa uannut annertoorujussuarmik sunniuteqarpoq. Nuannersorpassuit. Taakkua assut ingerlaffiginikuusagut taakkua eqqaamasarpakka, taavalu aamma Kussaap ilisarnaatigillunga ulussakkut nissavagit taanna eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq Kussaap eqqaaneqaraangat. Ilisarnaatigisorujussuuara Kussaap ammalortunngorluni ulussakkut nissavagit atuisarnerat inersimasuni. Taava taanna arsaattartunik Kussammi ilisarisimannittunik pigitinneqartorujussuusarpoq. Nuannarineqartorujussuuvoq. Asalluta pissaagut, hej nuannaartuaannarluta.